i 6h54 e ou zwenn nou dan topik konversasyon si ou fek met televizyon on la bomaten. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi topik ki nou pe koz lo la se ou lasante mantal la bomaten avek COVID-19. An vi sitiasyon COVID-19 ki pe anvair e ravaz lemonn, parey mon pe dir la, ki ou sitiasyon COVID-19, karantenn, i annan lafreyer, i annan ta restriksyon sever ki pe ganny mete partou dan bann pei, e Sesel byensir pa'n ganny eparnye. Alor se tou sa la ansanm, e ou ki annan en maladi kronik, ki mannyer la ou leta lespri, ou lasante mantal i ete? Sa i size ki nou pou aborde dan topik konversasyon la bomaten. Nou envite pour ed nou fer sa se Manmzel Anna Liza Labiche, ki en clinical senior psychologist kot Departman Lasante, ki pou ed nou fer sa la bomaten. Alor, sa si en size ki pe enteres ou, telefonn nou lo nimero telefonn 4 28 97 64 e si ou le text nou BZS 252 01, i sa nimero pour ou kapab text nou la bomaten, 252 01 70. Bonzour, Miss Annalisa Labiche, konman sa va? Byen, mersi, Carol, e ou? Bonzour. Byen, mersi. Lasante byen, mon pe koz lasante mantal. Lasante mantal, tre byen, mersi. Ou konman sa sikolog la bomaten, parey nou pe dir la, sitiasyon COVID-19, depi ler nou'n aprann, dizon, Desanm koumsa, i pe kontinyen. I pa pe arete, i pe kontinyen anvair, ravaz lemonn, i pe senm lafreyer, lensertitid, me plis ki pe senmen se panik, i annan panic attack, panic buying, ta panic issues, menm bann dimoun ki pe viv avek anxiety. E la, dan sa sitiasyon ki nou ete, ki mannyer nou pou kapab overcome sa bann keksoz? Ou konnen, mon krwar i annan en kantite lafreyer. Lafreyer, mon pou dir, petet i annan lafreyer akoz en kantite ensertitid, uncertainties, parey nou dir, kot nou pa konnen petet ki pou arive demen, petet i pa zis in terms of sa maladi li menm, me selman en kantite dimoun petet in terms of zot biznes, retourn travay, zot bann lokipasyon ki zot abitye annan. So, i annan en kantite uncertainties lo sa, dan sa konteks. Mon pa konnen si i annan en kantite anxiety, akoz anxiety i plis en pti pe kot dimoun i annan serten kalite reaksyon spesifik. Ok? Apre, i annan ki vit tou. Wi, in terms of, wi, anxiety. Me selman mon krwar i annan petet plis en pti pe stress about it. Parey pour bann paran ki bezwen petet pe reste dan lakour, pe fer sa homeschooling la, pe montre sa leson, sa history la. Problenm la. Pe ganny konpran, wi. Pe seye, pe ganny konpran selman. It's pa neseserman, I feel like, konmsi ou pe santi ou anxious about it, me selman i annan serten eleman of stress ki nou, wi, fer ou vreman apresye bann teachers ki bezwen fer sa toulezour. So, pa neseserman son full-blown anxiety oubyen son full-blown panic. Me selman mon krwar i annan en kantite stress akoz i annan en kantite uncertainties about petet ki pou arive. Pa in terms, mon konnen nou pe koz en kantite lo panic buying. Me selman i pa in the context of dimoun pe panik, pe ganny panic attack oubyen pe, konnen pa petet context ki nou pe servi keksoz ladan i kapab pe osi kree serten lemozite avek sa sitiasyon. So petet parey pour mwan, kantite fwa mon mazinen, petet akoz dimoun pou al aste en kantite keksoz. Petet pou al aste keksoz akoz mazinen mon napa ladan lakour, so mon ava al aste, mon a kite. What if mon pa ganny akse avek dan de, trwa, dan en semenn, dan de semenn? What if sitiasyon i agrave, mon pa ganny akse? So mon krwar i en pti pe plis bann mazinasyon ki dimoun pe fer, bann analiz ki zot pe fer, prezan i pe pous zot petet pour akimil en pti pe sa ki zot annan. Ok? So, sa, se kan ou dir what if, pa dir what if, prezan ou vwar pour dir vre, ou napa sa komodite la right now, nou dan karantenn, ankor pa reste bokou letan, ankor 18 zour nou sorti dan sa karantenn. Me selman ou vwar ou napa en komodite, e ou dir, ok, mon pou bezwen al aste. I normal pour ou aste, me sa kantite ki ou pe aste ki problenm. La kot sa panic buying i vini. Ou pe al aste 1 kilo ponmdeter e ou end up avek en gro trolley komisyon. Pourtan ou ti pe al aste 1 kilo ponmdeter. Kwa ki pe koz sa? But mon krwar ankor, it's probably sa thinking behind it. What if i pa fini dan 8 zour? Nou pe dir pou fini dan 8 zour, me selman what if i annan en lot ka ki vini, what if i pa fini dan 8 zour? Mon pa konnen, that's, nou pe zis assume. So mon krwar plis en pti pe sa bann kalite mazinasyon parey. What if parey zot ti pe annan en kantite krentif ki what if i fini kot STC e napa ankor, ok, menm si pour 4 zour e i fini by the time nou order ankor and all that. Me selman mon krwar STC in kapab reassure dimoun ki in al dan son store, in aktyelman montre nou ki annan, so, konnen, I think dan sa sans, i annan en sense of reassurance ki'n arive petet ki prezan ou pa neseserman pe aste akoz i pou fini dan laboutik, me selman petet dimoun pe aste akoz zot imazinen zot pou kapab ganny akse ek sa landrwa. Me selman nou bezwen mazinen, an menm tan, menm si nou dan en karantenn, i annan bon pe mezir restriksyon ase sever ki'n ganny pran isi Sesel sirtou, me selman nou ganny dir pour dir, dan ou distrik, i annan laboutik, e hypermarket, i pou reste ouver. Sa bann laboutik reste ouver ziska 6 er diswar. Konmsi dan ou distrik i annan, mon pa war rezon akoz ou pou bezwen desann pour al hypermarket. Mon pa war tro, tro gran diferans ant en laboutik, en supermarket dan ou distrik e hypermarket. Yeah, yeah. Ou konnen parey, dimoun i annan serten routine, serten labitid ki parey, it becomes difficult pour break ler ou met dimoun dan en sitiasyon izolasyon oubyen, well, isolation is one thing, quarantine is another, me sa ki dimoun an deor, lamazorite kominote pe eksperyanse kot i annan restriksyon mouvman. So, zot pa abitye avek sa. Pa tou ki pare. Konmsi, pa tou ki pare, pa tou ki'n pare pour zot adapte. I annan ki pe fer ankor en pti pe sa, me selman pa tou ki'n pare pour kapab adapte. E once ki zot sa keksoz in arive, vwala kot panik i antre. Yeah, akoz sa menm, se en kestyon sanz ou routine. Anything ki involve change, i kantite fwa i fer dimoun per, and this is where sa panik osi i antre ladan, akoz lafreyer i anmenn en pti pe sa eleman to panic, akoz ou per, ou pa konnen ki pou arive, ou annan uncertainty, so i anmenn en pti pe sa eleman of panic. Me apre, senpleman, i annan dimoun la ki nou ladan la. This is reality. E zot pa ankor kapab aksepte larealite pour dir sa i la. E I need to let go of this. I need to go with the flow. I annan dimoun ki pa ankor kapab aksepte sa. Yeah, I mean, routine, labitid, i annan dimoun pa kontan sanzman, pa kontan keksoz ki bezwen diferan from sa ki i abitye fer. So, i annan tou sa la, bann adaptasyon ki ankor, nou bezwen kapab allow dimoun en pti pe letan pour li kapab process en pti pe ki pe arive avek li, me selman pa toultan ki ou annan sa loportinite to allow sa letan pour dimoun process ki pe arive. I annan keksoz ki bezwen ganny sanze en pti pe imedyatman, and this i kapab kot dimoun i war li en pti pe pli difisil. Kot i annan sa letan, etan done ki ou en sikolog, la, dan sa bann letan, depi ler Sesel in antre bann faz pli sever, mon kapab dir, ou konman sa sikolog, zot in ganny en bon pe dimoun ki pe That's the thing, rankontre sa bann problenm. I mean, nou annan nou bann dimoun spesifik, ki zot sirkonstans i spesifik, petet karantenn, izolasyon, ki, ou konnen, that's en lot group. Me selman konmsi lakominote an zeneral, nou pa'n ganny en kantite dimoun pa pe kapab cope, or pe call. Nou'n ganny de trwa call, nou annan dimoun ki pe travay lo 141, nou annan menm dimoun dan servis pandan lazournen. So, nou servis i reste functional, 8 er, 4 er, lendi, vandredi, nou annan servis on call. So, dan sa bann servis, nou'n ganny enn de call. E en kantite fwa, bann dimoun ki already annan en pe anxiety dan zot menm, zot ti en dimoun ki already predisposed avek anxiety, oubyen zot ti bann dimoun ki already annan anxiety disorder, sa maladi enkyetid ki nou dir la, ki li anmenn bann, aktyelman bann sentonm adisyonnel avek. So zot, i annan zot ki annan en pti pe pli difikilte. Me i anmenn lot lefe lo zot lasante mantal sa, bann ki deza annan? Bann ki deza annan, petet ou war si zot ti'n ase stab, ou war zot konmans petet, let's say zot somey ti'n stabilize, zot ti pe dormi ase byen and all that, zot ti'n aret servi pilil. Petet ou pou war zot pou dir, "Miss la, de zour mon pa pe dormi byen. Petet mon ti a kontan rekonmans mon tretman pour mon dormi, at least akoz ler i dormi byen, i avoid li petet ganny panic attack, bann keksoz koumsa." So, pour bann dimoun, e i annan dimoun ki petet i pa met neseserman lo tretman, lo pilil, petet pour dormi, me selman petet i zis santi li pli agase dan lazournen, pli enkonfortab akoz, e kantite fwa zot pe get en kantite televizyon, zot pe ganny kantite lenformasyon, zot pe spend kantite letan lo social media, ki annan kantite lenformasyon osi ki pa neseserman reel. Bon. E zot pe feed en kantite, zot pe overload zot lekor ek lenformasyon. It's one thing si ou kapab cope avek. Annan dimoun i kapab cope ek sa, zot lir isi, zot lir laba, that's fine, zot tonbe, zot dormi, oubyen zot fer, they get about their business. Me annan dimoun ki pa kapab, so parey pour nou bann dimoun ki annan anxiety, ki ler zot pe vwar sa kantite lenformasyon, i fer zot en pti pe pli agase, pli petet zot pou ganny, I think irite en pti pe plis dan stress, me selman pour en dimoun ki annan anxiety, petet i pou annan en pti pe plis sa palpitasyon, lanmen pou transpir en pti pe plis pandan lazournen, i pou annan en pti pe plis sere, wi, sa palpitasyon. I pou annan en pti pe plis sere dan lestoma, konnen ki zot pe montre en pti pe plis. A sa pwen la, parey ou pe dir la, right now, konmsi zot pe ganny sa bann keksoz, ki zot devret pe fer? Well, si ou pe get televizyon, enn, de, walk away, al fer en keksoz, distrer ou lekor, e pour bann dimoun petet ki already annan zot bann aktivite ki zot fer to manage zot anxiety, like relaksasyon, oubyen serten keksoz ki zot in fini konnen zot lekor, zot konnen zot lekor, ler zot pe ganny zot anxiety, ler zot pe ganny panic attack. So, nou ankouraz zot pour fer sa bann aktivite ki nou already koz lo la. Pour en dimoun normal, en travayer normal, selman i pa la, actually, i dan lakour, i pa ale dan sa servis esansyel ki la kot lakour depi ler karantenn in konmanse, i pe ganny sa panic buying, panic attack pe antre, li ki mannyer i pou manage? Ki bann coping skill ki pou bezwen kapab manage avek, ki kapab ganny fer? Okay. The thing is, sa panic buying, i pa neseserman to cause an anxiety, konmsi i pa lakoz anxiety. Okay? En dimoun ki pe ganny son anxiety, i annan son bann, parey mon dir, distraction, sey redwir kantite letan petet ou pe get televizyon and all that. Me selman pour bann dimoun ki fer panic buying, pa neseserman zot anxious. I think more zot annan serten imazinasyon ki pou arive, what if, what if, ki osi nou vwar dan dimoun ki annan anxiety, me selman zot sa i focus lo fodre mon annan keksoz dan lakaz, what if mon run out? Konnen pa ler zanfan i bored, ler zot bored, zot pe rod keksoz pour manze. Sipoz ler zot bored, napa nanryen pour zot manze, zot annwi lekel? Nou paran ki la. So, excuse me. So, par ler plito at least zot ava annan keksoz pour manze, zot pa. So, obviously, i en kestyon of adaptasyon. So, nou konnen zanfan, wi, petet zot pou dir ou zot lafen tou lazournen, me eski zot lafen tou lazournen? Sometimes zot zis bored, pa konnen ki pou fer. Si nou pa konnen ki pou fer, ki nou fer? Nou ouver sa fridge, nou al dan cabinet, nou rod keksoz, nou vin demann keksoz pour manze. So, pa ler it's just about distraction, pour dir, be, okay, non, la, ou fek fini manz keksoz, ou pa neseserman lafen pour manz lot keksoz, so go do something else. Fine, rod en lot keksoz pour fer. So, it's about managing petet en pti pe sa bann lensidan one on one ki arive. E ou fek pe koz zanfan avek manze, e zisteman sa eating habits, oubyen eating disorders, konmsi son relasyon avek COVID-19, avek lasante mantal right now, ki mannyer i pase? Well, eating disorder, en kantite fwa, it's more not eating rather than eating. So, i diferan li, en. Me selman nou kapab vwar, petet ler dimoun i depressed, zot appetite i sanze. I annan dimoun pou manz pli pti gin, i annan dimoun pou manz pli bokou. Me selman eating disorder li en lot keksoz li. It's not the same ki petet. Me selman i annan dimoun ki become very anxious, petet, let's say, pandan letan COVID-19, ki enn son kondisyon li i eating disorder. So, li ki ou pou war li pe fer petet i pou akoz an relasyon son anxiety, i pa manze. OK? Me selman ba latitid petet pour manz en kantite, petet sa i kapab annan pour fer osi avek, parey mon dir, boredom, i kapab one. I annan dimoun ki become depressed, ler zot depressed, wi, zot lapeti sanze. So, i pa zis sanze kot dimoun pa manze ler zot depressed, i annan dimoun ki manz pli bokou ler zot depressed. Sa sitiasyon aktyel ki nou ladan ziska nou ale la, Avril, taler, me nou ankor la. Nou pa konnen kan i pou arete sa viris korona globalman, e dimoun i ankor dan sa lensertitid, e plis panik, plis ki annan bann ka lanmor, sirtou globalman, e plis panik i antre, konmsi la letan ou pe gete sa bann dimoun, prolonzman, a long term, zot pe kontinyen fer sa bann panik koumsa, i pa pou afekte zot lasante mantal? Mon krwar petet ki nou pou vwar petet the longer, petet ki i prolonze, petet nou pou annan plis lenpak lo nivo emosyonnel, mantal, ki fizikal petet, ou konnen. Petet let's say nou kapab kontrol kantite dimoun ki annan. Now it's about petet maintaining sa kantite dimoun ki ou annan ziska ler zot feel better. So, lo nivo mantal, petet kot ou pou demann dimoun pour kontinyelman sanz zot latitid, konmsi sanz zot behavior, sanz zot pattern, sanz zot routine, sa i kapab anmenn en pti pe sa, en pti pe instability lo nivo emosyonnel, mantal, akoz i, konnen, mon krwar dimoun i kapab mazinen, ok, mon a fer sa pour en mwan or 3 semenn, and then I get back to my usual. Me si prolonze ki zot vwar zot pa pe get back to zot usual, i annan dimoun i pou be happy pour zis adapte, sanze into a new routine. Me petet i annan dimoun ki pou annan en pti pe plis difikilte pour fer sa. So, la menm ler depresyon i kapab antre, la menm ler petet anxiety i kapab antre konman en kondisyon, en maladi ki ete. Nou'n koz depresyon, anxiety, laper, me selman i annan en lot mo, sa se lakoler. Lakoler. Mon kapab dir ki vini. E zisteman, i annan en teks ki relye avek lakoler, i dir, bonzour, mon lasante mantal, total konfizyon lo sa bann roadblock ki pe arive dan semen, en zofisye i dir ou, ok, tou papye i korek, ale, lo premye roadblock. Dezyenm roadblock, i dir ou pa pe pase, i mal koz ek ou, i zoure, i fristre, ou vin agresiv ou osi, zis akoz ou konfize, gard, i vin pli vyolan e ou kas lalwa, ou vin fou osi. Eski sa i pou tonm dan panik, lakoler oubyen Non, pa pou kas lalwa, ou vin fou, non. Pa pou kas lalwa, ou vin fou, fou pa vin overnight koumsa, unless petet dimoun i servi sibstans. Konmsi dir ou dan premye roadblock, i knock li. Me selman, konnen mon krwar i enportan ki nou servi bann mo ki within context, akoz si nou fer, si nou dir dimoun pou fou akoz panik, akoz COVID-19, then nou pe blow this out of proportion. Konnen dimoun petet pou devlop depresyon, dimoun pou devlop anxiety, parey sa msye pe dir, i pe devlop en pe fristrasyon akoz i fer li fristre, i fer li fristre, egzakteman, akoz miscommunication. E sa i arive dan nou lavi toulezour. Ler ou ganny en kalite lenformasyon, apre ou vire ou ganny en lot lenformasyon, i koz serten fristrasyon, serten lakoler. Me selman, konnen parey nou bezwen konnen ki nou dan en sitiasyon ki pa normal e nou reaksyon i pa pou toultan, i pa neseserman ganny adapte or in ganny design petet pour sa bann sitiasyon parey. So we need to petet take a step back, ki si sa zofisye pe dir ou la, non, papye pa korek pour petet, be mon fek fini pas en roadblock e ti ok laba, so ou kapab eksplik mwan ki pe arive la, akoz si nou toulede nou pou konmans fristre, pour zoure, i pa pou anmenn okenn par, la menm ler ou pou end up dan kaso, e bagar pou konmanse. So, konnen parey, just taking a step back, be ki pe arive, kwa ki diferan, akoz mon ok already. So, en pti pe pour manage, en pti pe. I pa annan okenn lefe lo lasante mantal, en sitiasyon koumsa? Ou konnen, sa sitiasyon ler i arive, i ou persepsyon, ou lenterpretasyon ki ou mete lo sa sitiasyon. Akoz pa tou dimoun ki pou pas dan sa sitiasyon ki pou ankoler. Ok? Sak dimoun, diferan dimoun ki kapab pas dan menm sitiasyon kot enn i les ou pase, lot i dir ou en keksoz, i annan dimoun pou dir, a wi, la zot pa ni konnen ki zot pou fer, ki zot pe fer, so sa i kapab lead to frustration. I annan dimoun i kapab mazinen, a wi, la bann zis pa konnen ki zot pe fer, and just have a laugh about it. Ou konpran? So i pa neseserman ki sa sitiasyon pou fer tou dimoun ankoler. I annan sa sitiasyon pou arive, i annan serten dimoun pou pran li lightly, i annan dimoun pou ankoler about it. Me sa i pa zis, i pa about sa sitiasyon, i petet i lezot keksoz osi, ki annan pour fer ek personalite sa dimoun, avek tandans sa dimoun la, zeneralman lafason ki sa dimoun i reakte dan lavi toulezour. I annan sa bann lezot eleman. E sa sitiasyon pa pou fer dimoun fou pa dan. So, ler panic attack, panic buying, eski li i anmenn en lot lefe stress anmenmtan, eski li pou anmenn lezot lefe lo lasante mantal? Well, so ou pe, dan lesans ki ou pe vin stressed about it. Ok, i kapab kree ou serten discomfort, i kapab lead en pti pe to anxiety, i kapab lead en pti pe to depresyon, akoz ou pe mazinen keksoz dan mon lakaz pou fini, mon pou napa ase manze, mon napa ase larzan pour mon aste. Tou dimoun ki annan larzan, ki annan plis larzan ki mwan pou kapab al aste tou son keksoz. E sa dimoun fini aste, mon bezwen esper lafen di mwan pour mon al aste. Ler sa lafen di mwan i vini, si mon napa pour aste, ou konnen si ler prezan mon al aste in fini. Obviously sa, bann thoughts parey, se sa bann imazinasyon ki nou pe annan, ki pe pas dan nou latet. I pou fer nou strese, i pou fer nou, si nou en dimoun ki anxious, i pou fer ou petet en pti pe pli anxious. At the same time, i annan dimoun ki zot anxious, zot pa pou ale dan laboutik pou al fer serten komisyon, pou al debout STC dan sa gran laliny. Akoz zot anxious about ganny sa kondisyon, zot anxious about petet al tous sa bann komodite ki petet en lot dimoun in kapab touse. So, kantite fwa bann dimoun ki anxious, ou war zot, zot pourtan pli pe reste kot zot. I petet bann dimoun ki en pti pe, parey mon dir, strese with different thought patterns of ki pou arive, what if mon pa manze and all that. Petet zot ki, ou pou war zot en pti pe plis to tend to pou al laboutik, pou al aste. Sirtou la nou dan sa lasemenn lafen di mwan la, e tousala i antre dan laboutik, zisteman, nou pe koz STC Hypermarket, en text ki vini dir bonzour a tous, bonzour osi ki pe regard nou la bomaten. Vi ki Lazans Proteksyon in met en prosedir ki bann ki ganny lasistans, i annan sa 1500 roupi ki ganny mete lo en kart, ou bezwen absoliman al fer komisyon Hypermarket, STC, pa dan okenn laboutik dan distrik. Alors, nou napa swa. Yep, so, sanmenm sa mon dir, i annan kantite sirkonstans probably behind dimoun al kot STC. I pa neseserman pour li panic buy, me selman si parey i pe donn li sa kart, e sa kart i zis ganny akse STC. So, imazinen li kanmenm pour dir al son laboutik dan son kominote, i pa pou kapab servi pour napa sa larzan, pour napa sa mwayen. So, i bezwen desann. So, eski nou pou dir sa dimoun pe panic buy? Konpran? I kapab pe zis pe desann pour li akoz sa i son point kot li pou kapab ganny sa komisyon without, avek sa mwayen, sa resours ki li annan. An menm tan, i annan sa pti bout kot nou dir fer, annou fer nou distans sosyal. Yeah, definitivman, definitivman, yeah. Ok. Sirtou dan bis, ou pe mazinen pour dir ou, mon pou sorti semen, dizon mon stay Anse Aux Pins, mon pou sorti semen, mon pou pran en bis, mon pou desann. Dan bis, pa neseserman dan distans sosyal, mon pou desann par Hypermarket, kan mon kapab gannyen menm komodite Anse Aux Pins. Anse Aux Pins, wi. Me selman parey madanm i dir osi, sa kart, i annan zafer pour fer ek sa kart. I pa vedir ki toulezour si ou pou al Hypermarket, non? Definitivman. Apre ankor, petet sa ki nou annan dan lakour osi, nou devret kapab regarde ki mannyer nou kapab servi. Yes. Me selman ankor petet dan sa moman la, kot nou, wi, nou dir fini li avan. Me selman sa bann, probably the underlying thought, se ki, what if prezan tou keksoz in fini dan lakaz, e prezan lot in fini net. So, konnen i annan zis bann additional what if, what if, what if ki al avek, ki pa neseserman toultan reel. Eski i healthy pour nou lasante mantal, sa bann kestyon what if, what if, what if, what if? Ou la dan lakaz lazournen, la ou dan lakaz, ou war tou keksoz mal. Me sa bann what if, mon bezwen sa, mon bezwen sa taler. Konmsi i pa. Eski i healthy pour nou lasante mantal? Definitivman, non, definitivman. And I think, pa mwan, I think, dan anxiety, en kantite dan anxiety, se ki, en kantite fwa se what if ki kree sa anxiety dan li menm. Kwa ki nou pou fer pour nou pa demann sa kestyon what if? Ah wi, si mon ti konnen, si. Napa? Well, the reality is the reality, ou konpran? Nou tou nou pa konnen ki pou arive demen. Dakor? En kantite fwa kanmenm, kwa ki anmenn what if, se ki nou pa konnen ki pou arive demen. So nou pa konnen ki pou arive demen. We can only live for today, for now. So I think this is where nou bezwen petet go back to en pti pe being in the here and now as opposed to the what if. The here and now, la konman mon pe asize ek ou la, mon pe asize ek ou. Napa nanryen ki pe arive. Nou pe annan en diskisyon. Nou pe fer en diskisyon lo keksoz ki mon konnen en pe akoz mon konn lasante mantal, after practicing pour 15 an. Mon pa konn tou keksoz lo COVID-19, i en maladi ki ankor pe devlope, it's new, i annan keksoz ki ankor pe vini. Konnen, these are, sa i bann the here and now. Napa nanryen ankor ki pe arive la. Ok? Menm si napa disik dan lakour la, napa nanryen ki mon kapab fer about it right now. Nou de nou pe koze la. Exactement. Well, mon pti fiy a panik, napa disik ozordi. Me selman between you and me now, nou pe asize nou pe koze. So, i enportan ki nou toultan pe retourn in the here and now. Ki mon pe fer la, as opposed to en kantite sa bann what if ki kapab arive, ki kapab devlope, this, this and that. Having said that, mon pa pe dir ki pa byen pour annan plan, me selman annan nou plan, but knowing ki I can only deal with sa ki pe arive la konmela la. Mon pa kapab deal avek lezot keksoz ki is not happening now, akoz mon pa konnen ki pe al arive plis ki sa. E letan nou pe koz sa panic buying, vre i reste lo sa zafer, napa keksoz lakaz, mon pou bezwen al laboutik. Tou bann text ki pe antre i annan relasyon pou fer avek laboutik. E sa enn li, i pe viz, i pe dir akoz i pa pe kapab al dan magazen dan son distrik, zisteman, i dir akoz sa bann Endyen dan nou distrik, zot met pri pli o, zot napa swa, zot pou bezwen desann. I dir akoz sa bann Endyen pe profite dan letan maler koumsa pou profit lo nou, e nanryen pa pe ganny fer pou sov nou dan nou grif malonnet. Alor, zot napa tro bokou swa, zot pa pou kapab kontinyelman al dan pti laboutik, dan magazen pou donn 10 a 15 roupi an plis ki zot ti pou al gannyen kot hypermarket. En kantite fwa, kwa ki, eski i en panik, en lot panik sa osi? It's just, it becomes a stressor. I en stressor. Akoz si ou annan serten kantite resours, konnen, dan lavi bann keksoz ki arive avek nou, nou tant pou kapab manage, baze lo kantite resours nou annan. E ler mon koz resours, pa koz zis resours finansyel, me osi resours emosyonnel and all that, ok? So, me se parey dan ka sa madanm. Si son resours i only 1000 roupi, e i bezwen, konmsi komodite ki pou bezwen, si pou al dan sa laboutik petet o bor li la, pou ariv 2000 roupi. So, it becomes stressful akoz son resours ki li annan i 1000 roupi, e i pa pe kapab al afford 2000 roupi pou menm komodite dan laboutik la ki o bor li. So, this petet i pou lead, excuse me. Bless you, la bomaten. So then it becomes a stressor. So, prezan akoz sa i vin en stressor, sa sitiasyon dan li menm vin en stressor, then petet i bezwen fer serten behavior kot i pou bezwen desann regardless ki nou pe ankouraze pou fer otherwise. Ok? So, en kantite fwa, i relative to kantite resours ou annan pou deal avek sa sitiasyon ki pe arive avek ou. Si en dimoun ki annan 2000 roupi kapab dir, ok, Leslie, mwan mon pou al kot STC, pou al met sa laliny, pou al expose mon lekor en pti pe plis, petet ki mon pou annan la dan laboutik dan distrik, e mon kapab afford sa 2000 roupi, so i pa pou vin en stress pou sa enn dimoun li. Petet i pou dir, non, mon pa pou donn sa dimoun larzan an plis, zis akoz sa letan i la, i pe sey, i pe konmsi, i pe profite, mon pa pou fer. So then, i ava still desann. Me selman kantite fwa ou pou vwar petet sa dimoun ki annan sa resours li, i pou zis les pase and deal with it. Se ki akoz dimoun i annan sa resours pou fer sa, pou deal ek sa sitiasyon, basically. Pou deal ek sa sitiasyon, me pou bann dimoun ki ganny bann maladi kronik, eski i konseyab la, sa pwen la ki nou ladan, pou zot met ankor plis sa bann presyon COVID-19, pou fer sa bann panic buying, panic attack antre? Eski i konseyab pou zot la, i pa afekte zot lasante mantal? Well, parey mon dir ou, bann dimoun ki already anxious, zot pa pe met zot lekor dan bann sitiasyon zot. If anything, they're trying to, zot tant pou avoid bann sirkonstans ki petet i kapab fer zot malad, akoz already si zot annan bann lenkyetid about falling ill, becoming ill, or bann keksoz koumsa. So, zot pou vwar, zot pe pran en kantite prekosyon zot. So, e kantite fwa zot pran serten prekosyon ki i fizikman i bon pou zot, me selman mantalman osi i kapab en pti pe damaging, akoz ou vwar zot konmans avoid sitiasyon, zot menm avoid al sa pti laboutik la o bor zot, zot zis avoid en kantite keksoz. E sa dan li menm li osi pa bon. So, dimoun i bezwen kapab still pe expose son lekor pou find out ki nothing bad is going to happen si mon fer serten keksoz. Akoz en kantite dimoun ki annan anxiety, se ki sa lenkyetid, something bad will happen si mon fer en keksoz. Ok? So, zot bezwen kapab to do the reverse, pou zot kapab expose zot lekor en pti gin, menm si pa pou al dan boutik, akoz i annan restriksyon, me selman pou petet engage en pti pe dan lezot aktivite. I mean, pou nou bann dimoun ki annan maladi kronik, si i annan ki zot tretman, zot ankor pe pran zot tretman, zot ankor pe swiv avek nou, menm zot napa kontak regilyer, e zot pe kontinyelman ganny zot led kantmenm lo telefonn, bann lezot fason nou pe fer sir nou pe pran kontak avek zot, nou pe keep in touch avek zot. E letan nou pe koz kot lakour, la nou dan karantenn, e pa zis paran ki la, ki bann ki pa dan travay esansyel, ti konmans avek lekol, premyerman lekol ti ferm premye, prezan nou annan zanfan ki kot lakour, nou annan zanfan, nou annan adolesan, nou annan etidyan. Non, tou sa la. Adolesan, annou pran adolesan avek etidyan, an se ki konsern telefonn, la ki zot dan lakour tou lazournen. Telefonn, mon pe koz mobile phones la, en, ki Ou trouve tou lazournen zot lo la. E sa, eski sa li osi, i pa en lot metod, en lot fason pour afekte ou lasante mantal? Ankor, mon konnen, dan sa letan teenagers, en kantite bann zanfan, zot preokipe ek zot telefonn. Zot telefonn i zot number one. Ki egzize lo la en zournen antye. Wi, en zournen antye. Me ankor, zanfan zot annan zot, petet zot wants, zot bann keksoz ki zot anvi fer, zot fason ki zot santi zot ti a prefere spend zot letan. So, parler i demann annan en paran, petet zis pour, konnen, pull back a bit. OK, ou kapab ganny telefonn between, sepa, 2 er ziska 4 er, oubyen depi bomaten ziska 4 er, ou midi, ou bezwen fer serten lezot keksoz. Apre, kondisyon ki ou'n fini fer sa bann lezot keksoz, ou kapab ganny sa telefonn apre sa ler. Ou konpran? So, it's just a kestyon manage. Akoz si nou tou nou annan loportinite pour fer sa ki nou anvi, nou pou fer zis sa ki nou anvi, sa ki nou kontan fer. So, parler nou bezwen annan regilasyon, regulations pour nou fer nou petet sanz en pti pe e annan en diferan pattern. Ou konpran? Si nou tou nou ti annan loportinite, petet nou tou nou ti pou reste kot nou at this point. Ni ou pa ti pou fer bonzour Sesel si ti annan loportinite, OK? Me selman i annan regulation, ou annan serten commitment, ou annan serten keksoz ek ou louvraz ki then ou konnen ki mon bezwen vin fer mon travay, apre mon al dan lakour. So it's the same thing avek zanfan, i bezwen annan sa sipervizyon, sa regulations ki'n lay down, sa bann pti rules dan lakour, ki mannyer keksoz pour deroule dan lazournen. Me a longer ditan, letan ou gete, la, zot ankor dan lakour, e i annan ki pe servi telefonn, zot mobile phones an ekse, san ou oubyen sipervizyon paran. Paran, swa i gete, dir, OK, zot bizi zot telefonn, pa neseserman zot pe fer zot leson. Eski ou pou dakor avek mwan, konmsi letan ou pou regarde, eski a longer ditan apre, i pa pou vin en lefe lo zot lasante mantal? Yeah, but mon wonder si zot ti pe fer li already. So probably bann ki ti pe fer li already. Zot ti dan lekol, kekfwa i ti limite. Wi, bann letan ki annan leson, but that's the thing, konnen nou bezwen petet egzize ki we have a similar pattern, nou annan similar routine, akoz zot ti kapab do without pandan letan lekol. Zot devret kapab do without pandan letan lazournen, letan ki zot dan lakour la, lazournen. Me selman, si ou donn li loportinite pour li avek tou lazournen, pour avek. So, lekel ki bezwen pas en pti pe deryer tou, pull back, donn en pti pe restriction, en pti pe limitasyon. E lezot keksoz osi ki nou kapab fer pour, mon kapab dir, pour benefis nou lasante mantal. What about lir en liv, ekout lanmizik, eski li i ede pour improve ou lasante mantal? Definitivman, I mean, anything ki pou kapab distrer ou, anything ki pou kapab ed ou not focus lo sa ki neseserman pe arive, it pou bann keksoz ki pou ed ou pandan sa bann letan. So, konnen kapab annan kondisyon ki ou kapab only ganny ou telefonn, apre ki ou'n lir en liv pandan lazournen, ou'n ekrir en pti keksoz lo sa liv, me selman fodre annan sa zanfan akse ek sa liv. Si dir ou tou en liv lo ou telefonn, what do you do? Konpran? Nou bezwen annan en serten lezot keksoz. Pour en lakour, OK, ki napa liv, ou petet manrmay i abitye borrow library, me selman dan lakour menm napa. Aprann fer keksoz, I mean, ede. Sot kot lakaz, annan ta keksoz pour fer. Keksoz pour fer, yes. Dan plas asize en zournen lo telefonn, ki pa neseserman bon pour lasante mantal. Yeah, me selman ankor, i bezwen annan sa dimoun pour regulate li en pti pe, akoz zanfan, si ou pou donn zot loportinite pour swazir ki zot anvi fer, zot pou fer ki zot anvi fer, zot pa neseserman fer sa ki petet ou ti a kontan zot fer. It has to prezan nou, we have to step in and diriz en pti pe ki zot aktivite, ki zot pou annan pandan lazournen, ki zot pou fer. E en text ki vini, mon ti a kontan al lo la, eski, si mon a ganny ou lopinyon, si i en mezir, lo bann mezir ki'n pran, i dir, bonzour Carol, bonzour osi la bomaten, si lotorite konsernen ti eksplik nou byen, ler zot ti pe enplimant bann mezir restriksyon byen, pa senm lafreyer ek dimoun, ti pou napa panik, ti pou napa panik, ti pou napa panic buying, e ler ou a krwar en tsunami ki ti pe vin tap nou mannyer zot ti pe fer, alor sa pa'n ganny eksplike byen. Mersi. Ki ou panse lo sa, Anne? Well, konman mon pou defann mon lorganizasyon, en? Bon, mon krwar Dokter Gedeon, Dokter Lorange in fer en bon pe louvraz pour eksplike in terms of zot abilite pour eksplik zot restriksyon, pour eksplik bann keksoz ki zot pa neseserman, zot osi petet abitye deal ladan toulezour. COVID nou pa'n zanmen deal avek, i premye fwa ki nou deal avek. Mon krwar zot in donn en kantite lenformasyon, zot in eksplike akoz zot bezwen met restriksyon. Selman zot pa neseserman dimoun lalwa ki konnen ki mannyer restriksyon i marse. Nou pa neseserman zofisye lapolis ki nou pou egzize ki mannyer sa restriksyon i ganny enplimante. Me selman lo mon kote mon lorganizasyon, konman mon siport mon lorganizasyon 100%. So, mon krwar Dokter Gedeon, Dokter Chapeau, Dokter Louange, zot in eksplike as much ki zot in kapab konnen, me selman parey mon dir ou, i annan keksoz ki devlope ek sa sitiasyon. So, ou pa kapab depi Desanm, nou ti pou'n kapab dir tou keksoz ki pou arive. What if COVID pa ti'n zanmen vin Sesel? So, nou ti pou'n petet met bann restriksyon ki ti pou'n osi enpakte lo dimoun ki pa ti pou neseser, and then probably ti pou kree en pti pe plis fristrasyon. So, keksoz in devlope as sitiasyon in sanze li menm. Ki mannyer nou sitiasyon i ete la, nou'n aprann sa, parey nou dir, depi Desanm, Zanvye in vini, Sesel pa'n ganny eparnye, in ariv dan nou pei, nou pe fer fas ladan, nou pe eksperyans li. Selman la, right now, dizon depi yer ziska ozordi, eski i le moman pour nou kontinyen panik la right now? Nou konn li en pe la. Nou pa konn COVID parey ou dir, me selman la nou pe eksperyans li, nou pe tay isi, nou pe tay laba, nou pe sa, nou dan lakour aktyelman, laplipar nou, eski i ankor konmsi le moman pour nou kontinyen fer sa panik? Eski pa pou devlop en lot zafer lo nou lasante mantal sa? Panic buying ki ou pe koze, or panic attack, panic buying, so anxiety, dan nou lasante mantal. But the anxiety, the panic ki en dimoun i gannyen ler i annan son anxiety, it's a bit hard pour dir li zis sey kontrole. Ou konpran? I mean, pour li petet en dimoun... Nou pa kapab manage sa, non? You can manage it, me selman i vin en pe difisil pour kontrol li dan lesans pour anpes li vini. Konpran? I mean, with anxiety, i annan kantite pour fer avek ou thoughts, right? Ou bann imazinasyon ki ou pou annan. I annan trwa konponan. I annan ou imazinasyon, i annan ou bann sansasyon ki ou santi ler ou pe panik, apre i annan ou behavior ki ou fer as a result of that panic. Kantfwa it's your thoughts. Thoughts. Yeah. So, ou annan serten lide, en serten imazinasyon, like, what if i pa arete by end of April? Konnen, mon pa pe ganny okenn larzan, mon pa pe ganny okenn income, ki mon pou fer? I kapab konmans dan sa konteks as a thought. E diferan dimoun will have... Deza pe met presyon lo lasante mantal la. Well, as the fact ki ou pou annan sa kalite imazinasyon, se parey mon dir, si ou resours limite, kot ou napa ou savings, ou savings in fini, ou larzan in fini. So, then it becomes a stress. Me pour en dimoun pour dir ki kapab dir, mon kapab survive ankor en mwan lo sa ki mon annan, then sa dimoun pa pou neseserman, akoz i annan sa resours li. So, li pa pou neseserman pe ganny afekte. Me sa dimoun ki la son resours pou fini, be it son larzan, be it son manze, be it son lakaz in April. So then, eski sa pou kontinyen pour ankor en lot mwan? Sa dimoun probably la, i pou konmans santi li strese, i kapab menm end up avek serten anxiety. E at that point, ler ou anxious, ler ou strese, annan serten konportman, serten behavior ki sa dimoun petet pou demontre. So it's a whole chain of things. Now, pour bann dimoun ki petet pa'n zanmen ganny en panic attack or an anxiety condition, petet i pa neseserman annan skills, annan tools pour manage, me pour en dimoun ki already predisposed pour anxiety, i annan already son history of anxiety, e zot in vwar nou, zot in aprann serten teknik in terms of how to manage their anxiety over the years. Nou'n ganny en call la, Annalisa, en madanm ki'n call, i demande ki pli zenn az ki en manrmay, adolesan, oubyen etidyan, i kapab ganny en panik ouswa ganny en anxiety. I annan fear dan manrmay, ok, e i annan zot ki vin anxiety akoz ou vwar zot tant pou sanz en pti pe zot konportman, zot sanz en pti pe zot lafason fer keksoz. Nou'n ganny dan manrmay sit in relation to legzanmen, kot manrmay bezwen sit exam. So we've had it as young as 10 an, 15 an. So, manrmay i konmans, konnen zanfan i en pti pe... Nou pou dir panik la, me exam fright. Well, they panic when they have the anxiety fright. Okay? So, anxiety fright, exam fright. Sorry. Bomaten. So, panic li menm li la, i sa letan kot en dimoun i ganny panic attack, i annan serten reaksyon ki arive ek li dan lespas 3 a 5 segonn. Li sitan vit koumsa? Wi, it doesn't last for more than that. So, I think the word panic buying. I fer dimoun fer en ta keksoz, li zis sa lespas segonn. Wi, definitivman, ou kapab krwar ou pe mor. And this is what lamazorite mon kliyan i dir mwan, Miss, dan sa moman la, menm si ou dir mwan i ariv pour 3, 5 segonn la, kot sa leker i palpite, i anvole, ou konnen, i parey en lafreyer ki ou gannyen sel kou, e konmsi most dimoun i ganny en sok lafreyer, ok? So most dimoun pou ganny konpran what it is to have an espes lafreyer, kot leker i palpite, ou lestoman i anmase, ou lanmen i mouye, ou lipye konmsi ou le taye, ou le reste lanmenm, devant i brouye, lestoman i vin lour, transpir fre. So, this is a panic. Tousala dan 5 segonn la? Wi, zeneralman, it feels like it's happening for an eternity. It feels like for a long time. Me selman 5 segonn, me si ti pou 1 minit. The panic attack li menm li, konmsi en panic attack, it lasts for about 5, 10 seconds. Pa plis ki sa. And then it stops. Me pa vedir ki en dimoun ki anxious, i pa pou ganny en lot panic attack or en lot panic attack. Me selman, this is panic attack. Ok? I sa intense sansasyon ki ou santi dan ou lekor ki, odinèrman dimoun i ganny, petet ler ou per ou gannyen, me selman pour en dimoun ki li i annan anxiety, konnen keksoz i sok ou, ou per, konnen ou pe mars en landrwa, keksoz i, ou tann keksoz deryer ou, ou soke, ou per, ou tann pou ganny en pti pe sa bann reaksyon. So pour en dimoun ki ganny panic attack li, i kapab pa pe fer nanryen li. It just comes up. It has to do avek son bann thoughts at that time. Kantfwa, i dir, "Miss, mon ti pe mazin nanryen, mon ti pe zis asize, mon ti pe relax, mon ti pe whatever." Me selman there are other, i annan lezot keksoz underlining avek li. Okay? So this is what panic attack is, dan li menm. Okay? I annan dimoun i annan panic disorder akoz zot ganny sa atak en kantite fwa. Sa menm sa ki mon ti pe demann ou, sa kantite fwa konmsi. Me selman, it's not the same thing ki ler nou pe koz dimoun pe panic buy. Konnen, i annan sa diferans. So sa dimoun li, i pa pe kontinyelman, konnen, pe palpite dan sa laliny anmezir i al fer sa shopping and all that. It's two different things per se. Okay? Sa fer 5 a 10 segonn, i fer en pti pe soz la bomaten. I pa ariv nanryen, par egzanp, fer konmsi sa dimoun i la li tousel, e sa panik i pran li sa, within sa 5 to 10 seconds, napa personn avek li la. In plonz ladan sa 10 seconds, i pa ariv nanryen avek li. Non, i pou, at that point, i pou krwar i pe mor, i pa pou kapab, i pa pou kapab viv, i pou krwar i pe mor, i pa pe kapab kontrol son lekor, i santi en milyon thoughts i pas dan son latet, mon pa pou kapab kontinyen, la mon mor, la mon fini, apre 10 seconds later. Pa ariv nanryen, konmsi apre sa tan in fini ganny sa, pa pas dan son lespri pou fer li fer nanryen, me i zis otomatikman i retourn normal. I al lopital, ler zot pa ankor konnen ki pe arive ek zot lekor. Ler ou pa ankor konnen ki pe arive, zis ou war ou en pti kou leker pe palpite akoz konmans mazinen latak. Si mon leker pe palpite for no reason, mon pe asize, mon bezwen pe ganny latak, mon pou mor, konnen, e si ou pe mazinen ou pe ganny latak, ou pe mor, kote ou anvi ale? Lopital, napa landrwa ankor. So ki nou war, by the time sa dimoun i ariv lopital, dokter i dir, "Be madanm, ou oke, napa nanryen mal. Ou heart rate i oke, ou BP i oke, napa nanryen." E nou konmans dir, "Dokter pa konnen ki pe dir sa, en." So, la mon konnen ki mon'n pas ladan. Mon konnen mon'n pas ladan. Li pa konnen ki pe dir. So, kantite dimoun pe ale klinik, back and forth, back and forth, akoz by the time zot ariv klinik, sa anxiety in fini settle. Konpran? Zot in ganny sa panic attack within sa letan ki zot in santi zot anxious, ok? E sa panic attack in fini pase by the time ou ariv kot klinik. I pa vedir ki petet ou pa still anxious, akoz petet ou annan sa anxiety disorder ki petet at that point ou pa ankor konnen. Me selman ler ou annan sa anxiety dan ou lekor, oubyen ou annan sa anxiety disorder, i pa neseserman en lazournen antye ou pou annan sa panic attack avek ou. I pou de diferan, konmsi i kapab happen at different intervals. Ok. Ou ki dan lakour pe ekout nou la bomaten, ki pe regard nou, ki ansanm pe partisip avek nou. Vwala, Analiza in dir, si napa nesesite, silvouple, annou pa fer sa bann zafer pour nou antre dan en moman anxiety ki nou pou ganny. E sirtou si ou tousel, pour ou antre dan en 5 a 10 segonn dan letan ki nou ganny panic attack, ou pou santi ou pe mor, in eksplike la bomaten ki mannyer i ete, apre zis ou pou al lopital pour en nanryen ditou, e sirtou la, mannyer lopital i ete pa tro al, i dir nou evite pour vin lopital, silvouple, pa antre dan en moman kot ou pou antre dan anxiety, zis pour pas dan en leksperyans 10 segonn, it looks like forever, silvouple, annou pa fer li. Mon krwar the point is to change a little bit nou imazinasyon, nou bann thoughts about sa sitiasyon ki pe arive e ki vedir pour nou and all that. So, mon krwar sa i enportan. E zis avan nou terminen, i annan sa size dormi. Prezan, parey la, laplipar dimoun i dan lakour. E la, dan bomaten, ler mon la, mon dir, sorti anba sa dra. And in text mwan, dir mwan, Carole, mon le sorti anba sa dra. Be so, mon napa nanryen pour fer kot lakaz. E zisteman, eski dormi li, i pou en benefis pour nou lasante mantal, i pou improve, oubyen pa neseserman? Well, dormi, i pou help ou pour relax, ou konnen, dan moman ki nou pe relax, se probably letan ki nou pe dormi. So, nenport keksoz ki nou pe take care of ourselves, because sleep is part of our self-care, okay? Nou bezwen dormi, e sleep i enportan as part of nou self-care. Me selman si nou pe tro dormi osi. Dormi en zournen lannwit pa tro bon osi sa. En lazournen. Well, si for one day, it's one thing. Kanmenm ou nanryen fer, me selman. Me si nou pe fer li toulezour, i kapab then disrupt en pti pe nou bann rhythm, nou bann fason fer keksoz, it changes a bit. Non, akoz, konnen pour al dormi aswar, i annan serten sanzman dan nou lekor ki arive, which allows us to go to sleep at night. So, si nou pe dormi petet lazournen, prezan nou pe sanz en pti pe, annan dimoun ki fer zot pou reste up ziska en pti pe pli tar, akoz zot konnen demen zot pe al travay, zot pa pe al travay, apre dormi en pti pe plis lazournen, me i kapab disrupt en pti pe ou sleep pattern. Apre the moment kot ou bezwen retourn into everyday routine, i kapab ganny disrupted. So, mon krwar dimoun devret, as much as possible, stick to zot bann routine ki zot ti abitye annan, al dormi ler ki zot ti abitye al dormi. Ok, 1 hour, 2 hours diferans, i minor. And then you catch up, apre pour have a little nap in apre midi, it's one thing. Me selman pour zis resanz zot pattern altogether, i kapab annan lenpak en pti pe lo zot, konmsi getting back into their old routines. Apre, akoz i annan dimoun ki right now zot pe work from home, e dan plas al dan zot lanvironnman travay, e i annan sa, parey nou dir, adaptasyon la. E lot sanzman osi from home, avek dan, kot zot abitye travay, dan zot landrwa travay, eski sa osi i zwe en rol dan nou lasante mantal? En pti pe, kot dan lakour, ou pe ganny disturb, lanmizik laba, zanfan i dan ou lipye, ou pe fer isi, ou pe fer laba, ou pa kapab konsantre, kekfwa osi ou lo en laptop, ou bezwen sorti en kou laptop, al laba, get en kou, al lakwizin en pti kou, ler manze pour organiz zanfan, bann keksoz koumsa, eski sa osi pe zwe en pti pe lo lasante mantal la? Mon pa konnen si pou zwe lo lasante mantal, me selman obviously pou annan en pti disruption. So, ankor, the solisyon avek sa, se pour nou kapab kree en pti pe schedule, en pti pe routine dan lakour. So, si nou konnen itil ou leve pour dir 8 er bomaten ou pou kapab konmans travay, kan ou konnen zanfan petet pou leve 8 er bomaten, ou konnen petet dimoun pou get en pti pe TV. Pe dir reste lo lili la? Non, pa pe dir reste lo lili, nou pe dir. Non, nou pe dir sorti, me selman petet organiz breakfast, pa dedye, se pa 8 er bomaten pour mwan konmans travay, kan ou konnen ou lanvironnman lakour i pa neseserman pou function koumsa. Ou konnen si ou annan en zenn baba, ou annan en lot zanfan pou take care of and all that. Ou pa kapab dir mon pou travay midi, kan ou konnen petet sa i bann ler manze kot ou bezwen prepar manze. So then ou met ou lekor dan sitiasyon kot, konnen ou kwes ou lekor pou dir, be midi fodre mon pe travay, se pa 8 er fodre mon pe travay. Petet ou pou bezwen pe take care of bann needs zanfan, akoz en pti pe, this is why paran i dan lakour working from home, so to take care of the kids, sipervizyon zanfan, midi mon pa pou kapab, midi fodre mon konnen ki mon pou arete, so midi mon pa pou kapab dir mon pou submit en louvraz. En louvraz, oubyen mon pou vin fer teleconferencing, unless ou organiz ou bann lezot keksoz en pti pe pli boner. So it's just a question of managing time and trying a routine pour tou dimoun dan lakour ki en ler fer en louvraz, en ler manze, en ler nanryen fer. Alor, se mon krwar i enportan pour nou lasante mantal, napa nanryen pour fer. Nanryen fer. Literally, napa nanryen pour fer. Konnen, just be a couch potato or something. Be selman pa whole day, me selman zis dedye en letan to not do anything. That's also is important, okay? Nou ganny loportinite pour fer li sa. So, me selman annan en routine in terms of ki nou pe fer. E konnen, avek tou keksoz, i moderasyon, napa nanryen ki, konnen, anything ki ou fer an ekse, i pou annan lenpak ase, konnen, negativ. So, tou keksoz i ganny fer an moderasyon. Dormi an moderasyon, manze an moderasyon, akoz nou kapab kontinyen. Tou keksoz an moderasyon, and then it works. E Annalisa, dernyen parol mon ava donn ou pour bann dimoun ki ankor pe war zot annan sa pti panik, pa neseserman panic buying, me selman sa pti panik ki la, anxiety la, en pti pe fristrasyon, en pti pe lakoler, sirtou bann ki pe work from home, zanfan i la, parey mon dir, zanfan i la dan lipye, lensertitid, lafreyer, stres, tousala i antre. Ki konsey ou annan pour zot? Pour zot lasante mantal? I totalman normal, i totalman normal, akoz ou pe viv dan en moman ki pa neseserman ou normal. OK? So, tou sa bann reaksyon ki abnormal, i normal dan sitiasyon ki pa abitye ou normal. Si sa i fer sans. So, konnen zis rod fason pour zis, sak dimoun i annan son fason ki distress son lekor, ki ed son lekor cope avek bann sitiasyon ler i arive dan son lavi. Si it's about antre dan lasanm, lock laport pour en pti pe letan, koz ek enn ou zanmi lo telefonn, or, konnen, si zanfan pe kontinyelman anwiy ou petet pour lazournen antye. Think positive. And think positive and so use the resources ki ou annan and be in the here and now. Konnen, be in the here and now. Akoz nou pa konnen ki pe al arive demen, nou konnen ki'n fini arive, but for now, be in the here and now, baze lo mon dan lakour, mon pe asize, mon dan mon lasanm, konnen, mon dan sa interview, I can only deal with what's happening here. The rest, mon pa kapab pour le moman. Vwala, Sesel, nou ti pe koz avek Manmzel Annalisa Labiche, ki en senior clinical psychologist dan Departman Lasante, ki pe koz en pti pe avek nou la bomaten, sitiasyon COVID-19, how to manage ou lasante mantal, vi ki la, laplipar nou i dan lakour, nou konnen ki pe arive, nou vwar ki pe pase, me pa an ekse, akoz in dir, 10 segonn, i pa tro normal pour ou antre dan keksoz 10 segonn, ou pou eksperyans keksoz ki ou pa pou kontan menm, ou pou santi ou vreman ou pe mor kan ou pa pe vreman pe mor. Alor, silvouple, annou fer li byen, moderasyon, annou pans pozitiv. Annalisa, mersi bokou. Thank you. E bonn zournen pour ozordi. Mersi, travay la. Travay la, wi.